Aya, guys, finally pani girise de. Moi pra hodai pani giribo ni na update kuri thaka to. Over khushi pa to kut jabo aro na, eman bhal ase ko pani gira to. Moikhan bi bishi din nagiri na thakishe na, aro rasta osor aro ground bi osor howa pa to dust bishi ahe, ena kurina dust la allergic bi thake na, moi to bishi dukh pai thake, hoile pani giri na etia to sob sapha kuri dishe, nala khan bi sob sapha kuri dishe, aro rasta bi sob jharu mara nishina na. Manu para jharu mara nishina na pani ahina sob loi jaise moila toh. Kote loi jaise ki jane. Etu bi bishi sapha hoise town bi na pani gira toh. Ai, over khushi. Pani collect kura hoise, pani toh bishi letera ase, pani collect kuribo para nai. Upai nai. Hoile bi ena pani girise koile ahibo toh na pani pipe la pani bi. Etu karne khushi ase. Ena hoina all fresh feel kuri ase. Apni khan ke bi etu janai di ase. Etu de moi dekhai toh de ground toh. Bishi ground khan te bi pani full full ase ko. Morom bi ase. Sports toh khotom hoai nai aro. So, aji la weather report toh eman hi janai di ase. Mon te toh hailstorm gira nai, pani girise de koina. Cho, bye bye everyone.